Daily life, our staple food, we eat rice, we start with rice, sometime in the morning, and. Küçük Asiyada biz künümizni pırnıçnen ve tekaran kokosnen başlaymız. Ukrain yemekleriniñ arasında eñ çoq borşçnı sevem. Onı ilk sefer aşağanda, o acı olacağını tüşüne edim, çünki yemek qıp-qırmızı. Küçük Asiyada biz qırmızı biberni çoq aşaymız. Men golf oynamağa alıştım. Bu sportnen 30 yıl devamında oğraşam. Özüni şekilde tutmağa yahşı tarzdır. Çünki oyun vaqıtta çoq yürmege kerek. Bunen beraber, golf başına çalışmağa yardım ete. Bu oyunda strategiya pek müim. Golf sabırnı, çoq ameliyatnı ve bilüvni terbiyelene. Patience and you must have to have a skill or rather you have to acquire a skill to, you know, to manage to handle the course. Golf have long tradition in Malaysia. It was introduced by the Küçük British. Asiyada golf adeti çoqtan aşlanğan. Onı bizge britanlar ketirgenler. Lâkin biz mustaqilligini alğanda, bu oyunnı sevmege vazgeçmedik. Cemaatnıñ inkişafına köre, daa da çoq adamlarnı golf oynamağa başlay ediler. Maliye inqilâbından soñ, 80 senelerde, golf meydanları peyda olmağa başlağanlar. Şimdi olarnıñ sayısı dört yüzge yaqın. Golf meydanlarınıñ sayısı ösüvinen olarda oynamağa da irişile bilgen. Bir oyun 20 dollar tura. Kimerde yemekni yapqan ayrı teklifi bar. Onıñ içün bu aqçalarnen em de oynamağa, em de aşamağa mümkün. Bizde taksi aydayıcılar bile golfni oynaylar. Men iqtisadnı oquy edim ve iş adamı olmağa istey edim. Maliye tarafında baqsaq, o bizge bütün dünyada azlaşuvını bergen. Umumiy azlaşuvınıñ neticesinde dünyadaki bütün kösterüvler tüşkenler. This affects all over the country. I mean, it affects across the board. So, what do you call that, economies of of countries, many countries of the world, that creates a new situation which. Ayrıca, kenişlengen mahsulatlarğa ait olğan, o dünyada umumiy deñişmez alına ketire. Bundan ğayrı, ekologik ceetini tıye. İmalatnıñ zararlı qalımtıları etrafına tesir eteler. Baqıñız, Şimdi ava nasıl deñişmegen olğan? Bundan ğayrı iqtisat havfsızlıq meselelerinen bağlı. Aşırıcılıq şimdi bütün dünyanıñ umumiy meselesi olğan. Dinge tamırlarına baqmadan, er adam bu mesele aqqında tüşünmege kerek. Biz kelecek inkişaf aqqında tüşünmege kerekmiz. Bir tek maalliy meselelerge diqqatnı celp etmemek. We should be more focused on issue of development, which sometimes, you know, derails our focus. İnkişaf çoq adamlarğa fırsat bere bile. Bugün maalliy siyasetligi devletlerniñ arasında sıñırlarnı yer meydanğa baqmadan silmey. Eger iqtisadiy ceette yahşısıñız, ülkeniñ meydanı endi müim degil. Meselâ, balaban yerli, lâkin zayıf iqtisadiyatnen memleketler bar. Bunen beraber, Tayvan, Singapur bar. Dünya iqtisadiyatında müim oyuncılar. Bundan ğayrı, iqtisadnıñ inkişafı reqabetni yarata. O, soñunda adamlarğa yahşı tesir eter. Menimce, muvafaqiyetniñ formulası, yahşı lider ve halq olsun dep kerek. And also the good runner, runner here is the people, you know, rather 30 over years. O kerekli faktorlar. Bizde Küçük Asiyada makroiqtisadiyat planlaştıruvı keçe, o beş yıllıqqa bölüngen, yani çoq ve orta devamlı planlaştıruvı bar. Onıñ esasında ayrı bir maqsadı bar. Şimdi biz on birinci iqtisadiy planını yerine ketiremiz. It's 11 economic plans. We consider MH17 as a very tragic and also unfortunate, you know, incident Küçük Asiyalı MC 17 Boeingniñ qazası zemaneviy Küçük Asiyanıñ melül saife olğan. Bu uçaqnıñ yolcular, qabaatsız fedalar felâketke oğradılar. Onen beraber, bizde Ukrainanen umumiy merağımız peyda olğan. Tedqiq etkende biz ukrain ve rus hızmetlernen laf ete edik. Bu facianıñ neticesinde bizni ukrainlernen yaqınlaşqan farqlı vaqialar çıqtı. Ayrıca adam seviyede. Çünki ukrainler Küçük Asiya elçihanege bizim ğamnı bölmek içün kelgenlerini hatırlayım. Biz onı aqlımızda tutıp, onıñ qıymetini kesemiz. And giving us support and sympathy. So we really appreciate that. Yeah. Being a diplomat, Diplomat olmaq, demek, öz ülkeni taqdim etmektir. Menim içün o şereflidir. Menimce, bütün diplomatlar içün o öyledir. Ondan ğayrı, o, dünyanı körmek, bilgilernen zenginleşmek, bütün seviyelerde farqlı adamlarnen işdeşligini yapmaq içün yahşı fırsattır. Or rather you can have a conversation with the head of state and the next day you can Bir kün sizde memleketniñ başınen körüşüv ola bile. Kelecek künü men, meselâ, fermacınen körüşem. O acayiptir. Elbette, seyaat etmek içün fırsat. O tek uzaq memleketlerni körmege degil de, lâkin anda üç-dört yıl yaşamağa da. Olarnı içinde bilmek. Mında keçirgen vaqıtnen zevqalanam. Bizde Kiyevniñ çeşit türlü merasimlerini ve yerlerini ziyaret etmek içün fırsatımız bar. Keçende men Pirogovoda edim. Kiyev avropalı şeerlerniñ çoqusı kibi, canlı şeer. Adamlar kezeler, paralarını masraf eteler. Mında adamlar yahşı yaşaylar. Şeerde kezerek onı köresiñ. Ukrainler vaqıtnı yahşı keçirmege tırışalar. Saça balalarnen kezeler, alış-veriş yapalar. Öyledir. People having good life here in the sense that if you walk on the street, people are enjoying their life. Of course, we can understand that this the situation. Elbette, Şarqiy Ukrainada ihtilâf olğanını aqqında bilemiz. Cenübiy Ukrainada Qırım meselesi bar. Lâkin ukrainler bu meselelerni çeze bilgenini içün ümüt etemiz. Küçük asiyalılar seyaat etmege seveler. Er biriniñ arzusı, çetelde olmaq. Meselâ, olarğa qarnı körmek içün meraqlı olur edi, ğaliba. Ya da baarnı. Menim ülkemde öyle mevsim deñişüvi yoq. Bizde çoqusınen plâjlar. Ukrainada ise çoq qar yağa bile. Qışta küçük asiyalılar içün ukrain dağ kurortı meraqlı olur edi, belki. Menim fikirime köre, ukrainler küçük asiyalılar içün turistik tekliflerni ete bileler. Tanışuv merasimlerini keçirmek. Of your, what do you call that, tourist attraction to Malaysians. Maybe you should have events, you know, because you have a long. Bundan ğayrı, siziñ devletiñizniñ tarihı qadimiydir. Küçük Asiyanıñ tarihi 600 yılnı saya. Küçük Asiyalı medeniyeti induslardan tamırlarını ala. Lâkin soñ on beşinci asırğa qadar Malak sultanlığı qurumlağance o inkişaf etmege toqtadı. Aynen onıñ vaqıtlarda yarımadanıñ faal inkişafı başlanğan. Mustaqilliginiñ aluvı bizim içün büyük bir vaqia olğan. Tamır küçük asiyalılar, olarnıñ ülkege Hindistandan ve Çinden kelgen yabancılar olarnıñ memleketiniñ qısımı olsunlar, mında çalışsınlar dep, formulanı uydurğanlar. Üç, induslarnıñ küçük asiyalı ve qıtay tamırlarında qurulğan teşkilâtlar ükümetni toplağanlar. Böyleliknen, bizim memleketimizde ümde qabul etilgen tınç işdeşligi içün cemaatnıñ riayetkârlığı lâzim. O, dostluqta kibi, kemerde yerni bermek kerek. Aynen bu ümdenen bizim cemaatımız yaşay. So, yeah, that, that is the, the, what you call that, the recipe of our, you know, our, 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 our society.